Is as Dhiarmada a gondaid na Gaillimhe tá sí sa chéad bliain a bobbal an Gleanna, tá sí ag damhsa le 6 bliana anuas for sí a chud stepannaí dús, a scoil Damhsa Bróga Bríomhar, agus imríonn sí pell, bíonn sí ag seint an fadog, agus go leor rudaí eile. Bhí sí ghlacu páirt a gomartas an oireachtais a né fásta san adog stáin. So bíonn Ceara Bróga Bríomhar.